Swastiastu. Tahajang semangat alit sarang sami. Sana makin iraga jagi meraja adan panak buron. Kuning buron ikan api? Buron ikan ring bahasa Indonesia tuah binatang. Sekarang kita belajar nama-nama anak binatang dalam bahasa Bali. Oke, buron yang pertama panak jaran, madan, bebedan. Panak kambing, madan, wiwi. Panak meng, madan, tai. Panak bojok, madan, apel. Panak sampi, madan, godel. Panak bebek, madan, memeri. Panak siap, madan, pitik. Panak bikul, madan, nyinyi. Panak bangkung, madan, kucing. Panak cicing, madan, kuluk. Panak kakul, madan, pici-pici. Panak capung, madan, belauk. Panak penyu, madan, tukik. Panak udang, madan, tes-tes. Panak kekul, madan, bok. Panak yuyu, madan, krekep utawi utung-utung. Panak lelawah, madan, jempit. Aige, alit-alit sarang sami nika iwawu pepelajahan indik panak buron. Seleg-selegang melajah nge, pepelajahan rendah ini makin angwang muncul amaju. Puputin bapak pepelajahan puniki untuk maturang para mesanti. Om Santi Santi.